Улаханнык убаастыыр, күндүтүк саныыр учууталбын Виктор Филипповы бүгүҥҥү өрөгөйдөөх үбүлүөйдээх күҥҥүнэн эҕэрдэлээтэҕим буолуохтун. Мин бүгүн бу манна мыраан үрдүтүгэр кэлэн тураммын, көрүҥ эрэ баһаалыста эһиэхэ Виктор Филиппович бу маннык ньургуһуннаах сыалай хонууну бэлэх уунабын. Көр, Наһаа үчүгэй дии. Бу сааскы ньургуһун маннык саас аайы тымныы буору тоҕо кэһэн улаатан тахсарын курдук, эн хаһан эрэ биһиэхэ хаалларбыт, биһиэхэ иҥэрбит, биһиэхэ биэрбит билииҥ сылын аайы маннык саҥаттан саҥа дьөрбө буолан, саҥаттан саҥа көлүөнэҕэ бэриллэн үөрэтэрбитигэр, оҕолору иитэрбитигэр, кэлэр көлүөнэлэри иитэрбитигэр наһаа элбэх көмөнү Итини санаан тураммын мин билигин оҕо сылдьан эһиэхэ Виктор Филиппович үөрэммиппин санаан ахтан кээһиэм. Ити 1984, 85, 86 сыллардаахха буолар. Мин эһиэхэ информатика уруогар үөрэммитим. Информатикаҕа булана ол саҕана компьютер иин диэн суох буола барахсаттарбыт да хаҥа теоретически олох хаҥа үөрэнэ сылдьар кэмнэрбит основы информатики вычислительной техники диэн ол хаана республикаҕа саҥа киирэн эрэр предмет быһыытынан саҥа үөрэтиллэн эрэр кэмигэр Виктор Филиппович көрүҥ бу мин мыраан үрдүт турабын Виктор Филиппович биһиэхэ ол саҥа үөрэҕи үөрэппитэ сөп ол үөрэҕэ билигин биһиэхэ Именно теоретическай материал быһыытынан буолбакка эрэ олохпутугар билигин туһалыы сылдьар компьютерга сыстарбытыгар, саҥаттан куттаммакка, саҥаттан саҥаны үөрэтэрбитигэр биһиги учууталларбыт барахсаттар баһаам элбэххэ үөрэппиттэрэ. Бу предмет нөҥүө дьоҥҥо дьоһуннаахтык сыһыаннаһарга, дьону кытта эйэҕэс буоларга, баар билиигин барытын искэр тута сылдьыбакка, аттыгар баар дьонноргор бэлэхтииргэр иҥин барытыгар мин бу Үөһээ Бүлүүгэ үөрэнэ сылдьыбыт оскуолам учууталлара үөрэппиттэрэ. Бүгүн бу маннык үтүө-мааны күҥҥэ Виктор Филиппович юбилейдаах күҥҥэр эҕэрдэлээн тураммын ааспыты санаан ааһыахпын баҕарабын. Мин билигин информатикаҕа Информатикаҕа били предмет быһыытынан үөрэтэрбит ол саҕана туох да программа индиэни барбаппыт быһыылаах буоллаа дии бырахта Паскаль иҥин диэн оннук туох да өйдөбүлбүт да туһана суох туохха үөрэннибит диэ мин информатикабыттан билигин тугу өйдүүбүнүй диэ блок схема диэн өйдүүбүн сөп да да нет диэн сөп Условие какая-то выполняется, да, нет диэн. Уонна була били цикличность диэн баар. Сөп, ону цикличность диэн өр-дөр өйдөөбөккөбүн наһаа маахайдаммытым буола. Олох өйдөөбөппүн сөп да хайдах гынан ол цикллар кэлэллэрин. Ону миэхэ наһаа боростуойдук ким быһаарбыта. Максимова Саргы одноклассницам биир күн туран хайда айттым аны наһаа боростуой өйдөөбөккүн диэн баран ылан баран быһааран кэбистэ. Уа дьигиттик цикличность диэн баар эппит диэн. Онно өйдөөтүм билигин олоххо эмиэ киһи олоҕор эмиэ кэлэр ээ ол цикличность диэни. Үчүгэй баатык кэлэр. Аһаа, киһи олоҕо эмиэ били цикл курдук. Кэмиттэн кэмигэр ой наһаа үчүгэйдик турдум диэбит да. Уу дьэ бу тыал баттахпын ылар этибит Аһаа. Информатиканы буоллана так таковой теория быһыытынан наһаа күүскэ онно ылымматахпын быһыылаах. Мин больше Афанасий Алексеевичка Матиһыновка математика, геометрия диэн бар иккитэ диэн үөрэнэритим сөп. Уонна физиканы наһаа сөбүлээбитим ол саҕана. Информатиканы буоллана били чисто теория эрэ быһыытынан бу предмет эрэ быһыытынан үөрэтэбин диэн сылдьыртаҕым дебит да ол дьэ курдук оннук хаалан хаалбыта. Онтон кэлин Виктор Филиппович физик быһыытынан уже манна туохха республиканскай лицейгэ кэлэн үлэлиир. Билигин баһаам элбэх физикаҕа чахчы физиканы исииттэн өйдүүр исииттэн сөбүлээн туран үөрэтэр баһаам элбэх көлүөнэни иитэн таһаарда. Кини ситиилэрин туһунан биир сотору-сотору истэбит, махтана саныыбыт уонна бу биһи учууталбыт диэн наһаа үчүгэйдик саныыбыт уонна ахтабыт. Виктор Филиппович эйигин бу өрөгөйдөөх күҥҥүнэн эҕэрдэлиибин. Көрөрүҥ курдук анаан-минээн Бу мыраан үрдүгэр тахсан тураммын эйигин бу өрөгөйдөөх күҥҥүнэн эҕэрдэлиибин уонна көрөрүҥ курдук бу эйиэхэ сыалай, ньургуһуннаах мырааны бүтүннүүтүн эйиэхэ бэлэх уунабын. Дьоллоох буол, куруук даҕаны маннык эдэр ыччаты үөрдэ-көтүтэ сырыт, үчүгэйгэ үөрэт, сырдыкка сырдаа, куруук маннык биһи аттыбытыгар сүбэһит быһыытынан Улахан табаарыспыт быһыытынан, учууталбыт быһыытынан, наставникпыт быһыытынан куруук маннык чэгиэн-чэбдик сылдьаҥҥын кэпсии-ипсии сырыт уонна баччалаах элбэх сылларга дьэ кэлбит билиигин, көрүүгүн, искэр илдьэ сылдьыбаккаҕын сатанар буоллаҕына. Бу интернет көмөтүнэн буоллун, хайдах сатанарынан, ким сатыырынан эйиэхэ көмөлөһөн, аттыгар баар дьоннор эмиэ көмөлөһөннөр, оҕолорун көмөлөһөннөр, туох баар билиигин барытын искэр тутаайдыбаккаан барытын кэлэр көлүөнэ хааллар диэн баҕа санаабын эйиэхэ тириэрдэбин. Эһиэхэ баар сүдү баайгыт, эһиги билиигит, эһиги уопуткыт саха норуотугар үйэлэртэн үйэлэргэ ааттана туруохтун. Эһиги билиигит бэйэҕит искитигэр хаалан хаалбатын, куруук маннык хаһан эрэ ханна эрэ тиһэн кэбиспит кинигэҕэ буоллун, видеоуроктарга буоллун, ханна буоллун хаалларан кэбиспит баҕа санааҥ барыта ыччаттан ыччакка кэлэр көлүөнэҕэ тиийэ турдун диэн баҕа санаабын тириэрдэбин. Уһуннук дьоллоохтук олоруҥ, эһиэхэ инникитин даҕаны өссө эһигиннэн киэн туттар, эһигиттэн элбэххэ үөрэнэр ыччат үөскүү турдун диэн баҕа санаабын тириэрдэбин. Эһиэхэ куруутун махталлаах үөрэнээччиҥ Айталина Слепцова. Барҕа махтал буолуохтун мин учууталым Виктор Филиппович. Өрөгөйдөөх юбилейгинэн эҕэрдэ буолуохтун.